kaꞈ teˇ ceuˬ le po bon chiˇ mvuh le. เพลงที่สอง teˇ ceuˬ le po bon chiˇ mvuh le. Chi teˇ maˬ maˇ heˆ sheˍ le, maˍ baꞈ nyi teˇ maˬ. Teˇ ceuˬ le po bon chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ ve awˬ nyi awˬ chawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, ha meuˇ hkawˇ k'ai leh, kanˇ paˆ uiˍ ha pehˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yawˇ ha pehˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˆ k'ai leh maˇ hpehꞈ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ kuiˬ g'a kuiˬ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, ha meuˇ hkawˇ k'ai leh, kanˇ paˆ uiˍ ha pehˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yawˇ ha pehˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ nyi ha pa mvuhˇ haw leh iˉ kaˆ, nawˬ bon a shu teˇ g'aˇ hpaˍ laˇ le. Venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve nawˬ ve co ha htaꞈ, a shu teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, ha meuˇ hkawˇ k'ai leh, kanˇ paˆ uiˍ ha pehˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yawˇ ha pehˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, ha meuˇ hkawˇ k'ai leh, kanˇ paˆ uiˍ ha pehˇ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw yawˇ ha pehˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ e ve liꞈ hkawˇ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ shu htaˇ awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn nyi maˬ k'a ve le. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ e ngaˬ htaꞈ hpu iˉ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ. lo G'uiˬsha bon maˇ maˇ na piˇ mehˍ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ oˇ ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve le. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ca g'aw maˇ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ shehˍ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve mehˍ. Teˇ maˬ ngaˬ e haꞈ ve laꞈ shawnˍ awˬ e le. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon g'aw nyi leh maˇ peuˬ le. Awˬ e ve, awˬ e ve liꞈ hkawˇ yaꞈ shu htaˇ naˍ baꞈ teˇ awˉ lawˉ k'a muiˬ ve le. Ngaˬ e-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. เพลงที่ 3 เนาะ เพลงที่ 3. Ngaˬ e-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. OK. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, awˬ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'aˉ leh awˬ e ve awˬ liꞈ hkawˇ le. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ e ngaˬ htaˇ hpu iˉ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui k'o kanˉ tcuh caˇ ve, ngaˬ e haꞈ ve chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ e ngaˬ htaˇ hpu iˉ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui k'o kanˉ tcuh caˇ ve, ngaˬ e haꞈ ve chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw shehˆ maˇ g'a cawˬ. Teˇ hkawˇ ehˉ k'a leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui bon bon lawˬ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ paw la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, ngaˬ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ e ngaˬ htaˇ hpu iˉ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui k'o kanˉ tcuh caˇ ve, ngaˬ e haꞈ ve chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw shehˆ maˇ g'a cawˬ. Teˇ hkawˇ ehˉ k'a leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui bon bon lawˬ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, nawˬ ve bon hk'aw shehˆ maˇ g'a cawˬ. Teˇ hkawˇ ehˉ k'a leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui bon bon lawˬ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ teˇ maˬ ngaˬ e haꞈ pehnˇ ve le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ a ciˉ maˇ gaˬ sheˍ le. Chi teˇ maˬ htaꞈ k'a paˉ peuˬ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Hello, สวัสดีค่ะ Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, awˉ lawˉ peuˬ chi teˇ hkui suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon hoꞈ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ geh kanˉ te jaw ve le yawˇ awˬ pa leh awˬ hk'e leh, chi beuꞈ yawˇ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ga g'a ve hk'e le ga chehˇ ve le, a shaꞈ maˇ la peuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve bon hoꞈ lawˬ laˇ ve Saˍ laꞈ Shehˉ diˬ laˬ le. Ngaˬ geh teˇ hk'e cehˇ to la, laˬ chehˇ htaˇ leh a yaˇ le, bon jaˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ yoˬ le, a shaꞈ maˇ la peuˬ. Laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ yaw g'a law le. Naꞈ uˉ te daꞈ tawˇ yaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ geh bon hoꞈ lawˬ la ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi ve awˬ hk'aw, yaˇ miˇ awˬ moˍ ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ te leh caˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ law k'o le, caˇ maˇ peuˬ leh te laˇ maˇ jaˇ law k'o naˉ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o, ngaˬ hui caˇ ve hkehˇ le, a shu yawˇ caˇ ve yawˇ hkehˇ yawˇ tsuhˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Caˇ gaˇ ve hk'e le meuꞈ ve hk'e le ngaˬ hui caˇ peuˬ caˇ hpehˇ awˬ lawn k'o hk'e leh le, ngaˬ hui caˇ ve hkehˇ a shu yawˇ caˇ ve yawˇ g'awˇ tsuhˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh, maˇ leuˆ ve awˬ hk'aw bon g'a lawˬ laˇ tuˬ ve le. 13 nyi chi teˇ ha pa 13 nyi k'o ngaˬ hui ve Saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ le mehˆ k'aw Yawˇshaˍhpaˆ awˬ pa yawˇ tcuhˇ hpfuhˆ k'awꞈ haˉ pui cawˬ ve g'a hpeꞈ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw leh, bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ e awˬ pon bon lawˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ 13 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi hk'e k'o g'a hpeꞈ cawˇ ve awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh nyi teˇ geh bon g'a lawˬ la ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 194 teˇ geh k'a tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Mawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 10. Kaiˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ ma ca haˍ jaˇ ve le. Chi hk'e ve yaˇ miˇ lehˬ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ laˇ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ leh bon uiˍ hkawˇ yaw ve Naˉ daꞈ. กราบสวัสดีคุณแม่และทุกคนที่อยู่ ณ ที่นี้นะคะ วันนี้หนูอยากใช้โอกาสนี้บอกความรู้สึกที่อยู่ในใจ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะไม่ได้พูดบ่อย แต่หนูอยากให้แม่รู้ว่าหนูรักแม่ และรู้สึกขอบคุณแม่มาก ขอบคุณที่คอยเลี้ยงดูดูแล และเสียสละทุกอย่างเพื่อหนูมาตลอด ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน แม่ก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้ และอยู่เคียงข้างหนูเสมอมา ทำให้หนูรู้สึกอบอุ่น และมั่นใจทุกครั้งที่มีแม่อยู่ ถ้าหนูเคยทำให้แม่เสียใจ หรือดื้อไม่ฟัง หนูขอโทษจากใจจริงนะคะ และหนูสัญญาว่าจะพยายามเป็นลูกที่ดี ตั้งใจเรียนและทำให้แม่ภูมิใจ สุดท้ายนี้หนูขออวยพรให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน และอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ และเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันแม่ พวกเราจึงขอมอบบทเพลงพิเศษนี้ เพื่อแทนคำขอบคุณ และความรักที่มีต่อคุณแม่ทุกคน ขอเชิญรับฟังบทเพลงพิเศษจากพวกเราอนุชนได้เลยค่ะ awˬ e awˬ pon leh chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve saˍ laꞈ neˇ raˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ leh kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ te lehˬ, moˬ naˆ hoꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve awˬ bon jaˇ. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve yaˇ miˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a te ve kanˉ htaꞈ cawˬ maˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpeh hk'aˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ kehˬ tcuhˉ hpfuhˍ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇsaˍhpaˆ awˬ pa yawˇ 13 nyi chi teˇ ha pa shiˉ yuˬ lo g'a loꞈ-e leh, haˉ pui shiˍ htaꞈ g'a hpiꞈ tawˆ tuˬ awˬ pon yawˇ gu hehnˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ paˍ saˍ laꞈ g'oˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Chi teˇ pawˆ haˉ pui shiˍ yuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, yawˇ haˉ pui shiˍ ceh tiˉ shawˆ baˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Chi teˇ pawˆ yawˇ g'a yehˇ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ chi teˇ pawˆ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ yawˆ yan ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi 2026 hk'awꞈ awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mui taˍ ve awˬ e lonˉ leh awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ biˇ sheˍ la piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ bon, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, g'aˇ nuˇ leh heuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ, yaˇ paˍ lonˉ eˍ, Eˉ naˍ eˍ leh Sawˉlaꞈ ve awˬ e leh awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ haꞈ k'aˉ leh yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ nawˬ te laˇ sheˍ. Caˇ leh yawˇ hui htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˇ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, juˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, leuˉ leh awˬ e htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ la g'a tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ e htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a yehˇ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ hk'aˇ hpu shi teˇ g'uiˬ gu teh piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehˍ piˇ sheˍ. Caˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, awˬ e ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha nawˬ geh teˇ cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha teˇ ceuˬ awˬ e ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ la tuˬ nawˬ te laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ ve pehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ leh g'a haꞈ yuˬ chehˇ leh, yawˇ hui nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Caˇ leh awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ htawˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ sheˍ. Teˇ nyi le le yawˇ hui hkui piˍ teˇ hkui piˍ le le jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le yawˇ hui te tawˆ la ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ yonˍ puiˉ ve G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ e hpehꞈ g'a tuˬ shu nyi mawˬ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ e leh shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh puiˉ ve awˬ e hpehꞈ la g'a tuˬ nawˬ yawˇ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cu zuhˬ ha zuhˬ tawˍ cawˬ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cu zuhˬ ha zuhˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ yanˇ awˬ duˬ uiˍ la mvuh la leh, awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ e g'a mawˬ leh g'a ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ e leh gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htu maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a leh na heuˆ na g'a leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hk'awˇ ve teˇ ceuˬ le le, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ kawˆ na sheˍ, bon lawˬ kawˆ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, a ciˉ na laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui awˬ e htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ ve le, yaˇ nehˬ awˬ moˍ. Awˬ e hk'a peu-eˬ awˬ ta tawˇ yaw ve saˍ laꞈ ma Diˉ naˆ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le law k'o, awˬ yanˇ chi hk'e ve htaˇ k'o, awˬ hawˉ lo mui taˍ leh awˬ yanˇ awˬ ta te leh awˬ hk'e awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ piˇ ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ gaˬ la leh teˇ hkui tiˉ maˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le, maˇ kaꞈ maˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ e ve awˬ ta hpehꞈ-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ, viˆ kaꞈ viˆ jaˇ le tawˇ yaw tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh Caˇ laˇ e maˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ e awˬ ta te leh tawˇ yaw tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a teˇ shehˍ ma awˬ e tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yehˬ k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui dawˇ-a ve dawˇ hk'aˇ k'o awˬ hk'e k'o, yehˬ to le, yehˬ miˉ hpeꞈ cawˬ ve, gu tcuhˉ peuˬ cawˬ ve, bawehˇ cawˬ ve, oˇ hk'e te dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ cawˬ k'o, yehˬ k'a hpehꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o, yehˬ k'a chi ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'e, awˬ e a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ teˇ yehˬ chi awˬ hk'e, awˇ ngaˇ ha pa ceh te kaꞈ peuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, awˬ e teˇ g'aˇ, awˬ e taˍ hpehꞈ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co k'oˆ le htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a te ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ awˬ e yawˇ haꞈ pehnˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ nyi aꞈ shaˉ maˇ te laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw haꞈ pehnˇ ve kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, awˬ e te taˍ ve haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve yehˬ ceh maˇ heˆ naˉ neˬ le. Te taˍ ve suhˆ cehˬ maˇ k'oˆ, vaˇ cehˬ maˇ k'oˆ, liꞈ kiˉ maˇ k'oˆ, puˉ saˍ mehˆ maˇ k'oˆ, te taˍ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ yehˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e te taˍ ve haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a chaw hk'e ngaˬ hui ve nyi ma suhˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ le. Taˇ leuˉ piˇ mehˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Yehˬ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve teˇ tiˉ yoˬ. Nawˬ hui kanˉ te law k'o, nawˬ hui ha pa hpfuhˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Nawˬ hui leh liꞈ hiˆ law k'o, cuˇ yiˍ maˍ zuhˬ ca law k'o hk'e laꞈ maꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Eˍ daꞈ puiˉ law k'o hk'e laꞈ shawˍ g'a tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Maˇ k'oˆ kaꞈ, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ ca te puiˉ law k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ yawˬ g'a tuˬ, awˬ mehꞈ g'a tuˬ chi htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ e taˍ hpehꞈ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ e ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ le. บทบาท k'oˆ ve yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ dawˇ law. Awˬ yanˇ awˬ pon le, yehˬ sheˍ hpaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ pon yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Awˬ e k'oˆ ve ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ. Awˬ e k'oˆ ve awˬ jehˇ ve awˬ nyi maˇ cawˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ awˬ e ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Bon naˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ laiˉ pawˆ k'o hk'e, ngaˬ e-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw ve awˬ e kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ e k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˉ piˇ. Awˬ e k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, a ma pa taw leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, awˬ hpfuhˇ teh maˇ g'a ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve chi lehˬ, laiˉ pawˆ k'o awˬ yanˇ tuꞈ hkanˍ ve le. Awˬ yanˇ tuꞈ haˍ ve g'awˇ ve g'a hpfuhˇ htaˇ, awˬ e mehˆ uiˍ g'a tawˆ ve, awˬ e ngaˬ hui awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ ve, laiˉ pawˆ na gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htaˇ, awˬ e yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ ta yawˇ nyi ma naˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e caw caw te laˇ ve kaꞈ, awˬ e htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ e kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, a ma le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te laˇ haꞈ laˇ leh hk'e, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ ve chi teˇ maˬ ceh yoˬ le. Awˬ e dawˇ law ve awˬ hpfuhˇ Awˬ e te ve kanˉ chi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ shuˍ ve yoˬ. ธรรมดา jaˇ ve awˬ e ceuˬ aꞈ shuˍ ve yoˬ le. Teꞈ tsuhˇ hpiˇ sheˍ te ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ cawˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi te chehˇ ve yoˬ. te leh kaꞈ maˇ jehˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ธรรมดา jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ธรรมดา jaˇ ve awˬ ceuˬ chi mehˍ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ lonˉ awˬ g'uiˇ tcuhˆ naˇ jaˇ ve suhˆ cehˬ hk'e le ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ ve chi lehˬ, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ yanˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, awˬ e cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi nehˇ htaˇ ve a shaꞈ le hpehꞈ jaw ve yoˬ. Ngaˬ hui chi nehˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui haˆ haˆ uiˍ la gaˇ ve, yaꞈ k'aw haˆ haˆ juˇ puiˉ gaˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haˆ haˆ awˬ ca puiˉ gaˇ ve, guiˇ toˇ gaˇ ve, g'uiˇ toˇ gaˇ ve le, kanˉ te gaˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ ti, a shu yawˇ ve miˬguiˬ htaꞈ a shaꞈ yehˇ gaˇ ve awˬ e awˬ pa htaꞈ kaꞈ teh taˉ leh, yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˉ piˇ. Ngaˬ hui leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hkui peˍ teˇ ceuˬ caˍ laˇ ve k'o, awˬ e ve hkui peˍ teˇ ceuˬ hk'awꞈ nawˉ htawꞈ ehˉ yaꞈ e chehˇ-oˬ ve yoˬ le, yawˇ mawˇ la kuiˬ lo loꞈ e chehˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve a shaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ k'o, awˬ e lehˬ teˇ hk'awꞈ yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htawꞈ e chehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ le ngaˬ hui paw ve awˬ nyi le, วันเกิด te ve naˉ, happy birthday te a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e ve a shaꞈ lehˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ htawꞈ ehˉ k'awꞈ e chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ jaw ve, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ tu laˇ jaw ve awˬ g'aˇ hehˇ ve laꞈ sheh chi teˇ ceh lehˬ, yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ la chehˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ suhˍ maˇ mehˉ ceuˬ cehˬ te leh nyi leh hk'e ngaˬ hui naˬ la, ngaˬ hui อันตราย cawˬ la oˇ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve mehˆ caˆ chi teˇ maˬ kaꞈ i k'ai nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ, ngaˬ e-oˬ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, kaˇ jaw ve naˍ paw chi teˇ maˬ kaꞈ, a yehˉ a yehˉ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'o maˇ kaˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ laˇ ve, maˇ k'oˆ kaꞈ diˇ maˍ laˇ ve mawꞈ k'aw chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ nyi k'o lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ ve awˬ shaˉ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e k'oˆ ve a shaꞈ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ htawˇ k'oꞈ e chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ le yaꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ le le htaꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve, awˬ e ve lehˬ, kanˉ te ve lehˬ ธรรมดา jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kanˉ te ve chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e te taˍ ve haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ leh maˇ te laˇ ve law k'o, yehˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma suhˍ tehꞈ maˇ g'a, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ awˬ k'o teˇ nyi le le, พิเศษ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ le, awˬ e htaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ muiˬ piˇ le, naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te piˇ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ. Awˬ e dawˇ law ve lehˬ chi hk'e ceh yoˬ. Awˬ e awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ ta tawˇ chi hk'e ceh tiˉ yaw ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Hpu taˇ saw ve caˇ laˇ i maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ saw chehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a ve caˇ laˇ i maˆ. geh G'uiˬsha htaꞈ hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ le. Awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, shiˉ peuˬ teˇ nyi awˬ kaˬ lo taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ leuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh G'uiˬsha lo mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ g'a suh leh, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ hpu taˇ chi geh teˇ geh taˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ-oˆ. Leh A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi g'a taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204. Yeˍsuˆ bon htaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi peuˬ ve nyi k'ai chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ kehˉ laˇ piˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ maˇ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ yawˬ peuˬ ve luˬ k'ai kuiˬ lo, ngaˬ maˇ k'ai taˍ maˇ chehˇ tehꞈ yoˬ. Shu awˬ hk'e ve hk'aw chehˇ g'a htawˇ, daꞈ kuiˬ hk'aw tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ maˇ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Reˍ ve mvuhˇ miˬ mvuhˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ meꞈ nawˬ tuˬ taˇ k'ai gaˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ g'a taˇ hpaˇ gaˇ, shehˍ laˇ awˬ tehˬ bon lawˬ tcuh taˍ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ maˇ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ g'a cawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Teˇ hkui liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve Hpawˇlaˬ. Saˍ laꞈ lonˉ yonˍ taˍ ve liꞈ hpu taw, Taw naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31 maˬ. Taw naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 10 taˍ leh ka naˉ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma Kaiˍ ve yaˇ miˇ. Kaiˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ ma ca haˍ jaˇ ve le. Chi hk'e ve yaˇ miˇ lehˬ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ haˍ g'awˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpa te chiˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'a shuˍ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh, caˇ tuˬ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ kaꞈ tuˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ gu ve yoˬ. Awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kanˉ pehˍ piˇ leh te tcuh ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ ca nyi vuiˬ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ taˍ ve hpu htaꞈ yuˬ leh, yuˬ tawˆ leh, a pehˉ meuˇ hko te ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, kaiˬ jaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, kanˉ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ leh, mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ saˉ laˇ miˬ te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpa te chiˇ ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ taˇ piˇ ga piˇ puiˉ ve yoˬ. Vaˇ mui k'a ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon aˉ poꞈ lehˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'awˇ zuhꞈ hpui teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htawˇ, awˬ meh cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, venˇ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hpa leh haˍ piˇ caˆ teˇ hpaˍ te leh, taˇ kaˍ paˍ htaꞈ haw piˇ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ leh shu yawˆ yanˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw tawˇ nuˇ lehˬ yaw puiˉ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ kanˉ te k'ai jaˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e nyi piˇ ga piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hiˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Bon maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Aˬ yawˬ laˇ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ e, hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ e, cheuˬ ve awˬ e, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ceh mehˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ e mehˍ le, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mui a ve awˬ e lonˉ chi ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui maˇ heˆ, oˇ htaˇ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chaw, awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, heˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh kaꞈ k'o daꞈ jaˇ mawꞈ dawˇ kaꞈ yawˇ k'ai ve le. Yawˇ k'ai i k'ai mehˉ k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ law k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ ve awˬ e lonˉ le, daꞈ jaˇ ve awˬ e, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ a ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ laˇ nawˬ hui. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o nawˬ hui a shu maˇ leuˆ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh nawˬ hui a leuˆ leh yehˬ shehˍ ma te tcuh laˇ ve awˬ lawn k'o nawˬ hui daꞈ ve yaˇ miˇ haˉ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ mui a ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve yaˇ miˇ haˉ yaˇ miˇ ma ceh mehˆ daꞈ ve awˬ e, yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ pon ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ le k'oˆ ve hk'e le, nawˬ hui awˬ e lonˉ awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ hawehˬ awˬ haꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ ve awˬ e hpehꞈ piˇ mehˍ leh, le, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law puiˉ ve awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haꞈ nyi mawˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ pa taw leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ puiˉ ve awˬ e teˇ hpaˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ shiˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ hk'aw piˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te maˇ biˇ te maˇ lawꞈ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, leuˉ leh ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ peuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ pawˍ ga pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, shiˍ sheh yuˬ peꞈ laˇ pa laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Daꞈ ve awˬ e tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ puiˉ law k'o kaꞈ, laiˉ g'aˇ dawˇ tuˬ ve le. A, cuˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a, cuˇ ve awˬ hk'aw leh kaˇ naˉ uiˍ ve 31, kaˇ naˉ ehˉ 11 leh 31 hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw, cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te g'a k'oˆ ma, ngaˬ hui te puiˉ a k'oˆ ma k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'a leh, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ tawˆ e leh, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi leh vuiˬ puiˉ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e laiˉ g'aˇ kaꞈ, miˬguiˬ ca vuiˬ ve cawˬ le. Miˬguiˬ ca vuiˬ tehꞈ ve teˇ nyi k'o mehꞈ cawˬ la laˇ k'o, k'awꞈ hawˇ a leh hk'a leh, yehˬ k'a awˬ pon g'a yehˇ tuˬ ve dawˇ law leh, ca dawˇ nyi leh vuiˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh shehˍ htaꞈ kiꞈ, taˇ kaˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ le taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ pa haˉ maꞈ te ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ a ve k'awꞈ hawˇ tuˬ ve chi kaꞈ chi hk'e hk'a caweh caweh heh ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, dawˇ nyi leh ca vuiˬ teh puiˉ k'oˆ ve hk'e le, chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh, yehˬ hk'aw tawˆ e leh caˇ tuˬ ca ca laˇ leh yehˬ hk'aw k'awꞈ keu la k'oˆ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi beuꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu maˇ gaˬ k'oˆ ve 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ meh. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o maˇ zuhꞈ ve pa taw leh le hk'e k'o, mvuhˇ shawˉ k'o zuhꞈ ve, oˇ hk'e le ca cawˬ laˇ k'o, a, cuˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ te maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve, aˬ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Laˇ hoꞈ ve hk'aw k'o kaiˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve law le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e le, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve maˇ htaiˇ ve awˬ hk'aw k'o le. Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 11 leh 31 chi awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaiˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Htaiˇ ve hk'aw k'o lo chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a leh, oˇ nyi ma luˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ taˇ dawˇ le. Hpehꞈ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ g'a ve leh, ngaˬ hui hpehꞈ ve puiˉ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ ve hk'e le awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ e a dawˇ nawˇ ve awˬ nyi law chi pa taw leh bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ e awˬ pon ceh law neˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh awˬ e awˬ pon ceh g'aw ve law neˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ hpehꞈ ve mehˆ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ law taˇ dawˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ e teˇ g'aˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ca mui a leh, ngaˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ cawˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ e a ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve law taˇ dawˇ mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ hto laˇ chehˇ ve, awˬ hk'e awˬ htaiꞈ awˬ ti oˇ ve hk'aw ngaˬ hui kaꞈ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hpfuhˇ shawˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o le. Awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ k'awꞈ peꞈ a shi caˆ lonˉ yuˬ ehˍ hteh ngaw ngaw le. Awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ laꞈ sheh a shi piˍ chi laꞈ piˍ lonˉ cho cho, laꞈ sheh a shi laꞈ k'awꞈ lonˉ cho cho te pfuhˇ a law k'o hk'e leh, oˇ maˇ nga chi chi ma a lo chu jaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ chi ma hk'e dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. K'awꞈ peꞈ a shi caˆ lonˉ pfuhˇ a k'o teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ chiˇ la ve le. Laꞈ naw a laꞈ peꞈ a shi laꞈ peꞈ lonˉ tcuhˉ a law k'o hk'e maˇ cawˬ maˇ hkehˇ laꞈ naw chiˇ la ve chi beuꞈ ve awˬ yanˇ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh cawˬ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ pfuhˇ a ve htaꞈ nyi leh awˬ hk'e leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ teh daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mehˆ hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ htaꞈ nyi a nyi leh awˬ hk'e leh, a lo chi ma chi hpaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve, k'oˆ ve yaw ve, teh awˬ hpfuhˇ teh ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw le, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ le hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo le awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a yiˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le le, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ peuˬ leh, G'uiˬsha jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ ve leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve maꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la laˇ k'o, paw hkuˇ Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'e leh le, prophet Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'e leh naˍ maˇ pfuhˍ keu yoˬ teˇ te ve k'o, G'uiˬsha k'o taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ, taˇ pfuhˍ sheˍ, taˇ pfuhˍ sheˍ k'oˆ ve, chi hpaˇ maˇ heˆ, chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ, ngaˬ leuˆ yuˬ a ve k'oˆ ve, g'awˬ te k'ai g'awˬ te k'ai leh peuˬ sheˍ yaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsehˇ na ve nawˬ yaˇ peuˬ leh chi hk'e ceh tiˉ yoˬ laˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ maˇ k'oˆ piˇ a mawˬ ve, maˇ k'oˆ laˇ mawˬ ve a pa taw leh le, Saˍmo-eˍlaˆ chi peuˬ laˇ. Maˇ peuˬ sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ, aˉ hk'aw maˇ chehˇ, oˇ heh puiˉ hk'aw heh hk'aw yawˬ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ve Daˍviˆ le. Hk'e k'o oˇ ve hk'aˬ htaˇ ca kuˬ hk'awꞈ laˇ. Daˍviˆ hkui peˍ ciˬ leh yehˬ hk'aw loꞈ la ceh kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, chi ve teˇ g'aˇ yoˬ, ngaˬ leuˆ yuˬ a ve le. Naˍ maˇ haˆ pfuhˍ keu loˬ le, naˍ maˇ haˆ pfuhˍ piˇ loˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha ceh nyi leh dawˇ cheˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ hk'aw hpawˇ nyi leh dawˇ cheˆ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teh ve chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ hk'e leh mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ ceh awˬ hpfuhˇ teh ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hpfuhˇ teh ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh Daˍviˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˬ ve le tehꞈ k'oˆ la law k'o hk'e leh a, tawˇ naˉ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 1 htaꞈ taˍ g'aw laˬ law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ e maˍ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ve chi Leˍmo-eˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Leˍmo-eˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ le hpehꞈ ve htaꞈ awˬ e maˍ piˇ a ve. Hk'e k'o Leˍmo-eˍlaˆ meh ve jawˇmawˇ chi ve awˬ e maˍ piˇ ve jawˇmawˇ chi ve hk'aˬ hk'e le ve le, hk'aˬ hk'e chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ca k'ai ve. Leˍmo-eˍlaˆ ve awˬ e k'oˆ ve chi chaw kaꞈ maˇ mawˬ jaw, chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ. Hk'e k'o Leˍmo-eˍlaˆ k'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ leuˉ leh yawˇ ve venˇ le maˇ shaˍ le. Laˇ hoꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ na maˇ ceuˬ, maˇ shaˍ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ shaˍ k'oˆ ve venˇ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chaw kaˬ lo ceh mehˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi nyi leh venˇ chi hk'aw kaˬ lo cawˬ hawˉ hk'oˆ a ve kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'awˬ g'aꞈ chaꞈ g'awˬ g'aꞈ tehˆ leh Liꞈ hpu teˇ hpaˍ cawˬ g'awˬ tehˆ cawˬ g'awˬ tehˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e tawˆ la le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ ca nyi nyi law k'o hk'e leh, tzuhˬ k'oˆ ve chi awˬ dawˬ ha k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh ngaˬ pehˬ awˬ g'aˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, tzuhˬ ceh k'awꞈ dawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ a ceh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh, yaˇ miˇ ceh yaˇ miˇ a g'aꞈ yuˬ leh kaꞈ chi hk'e teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ le. Yawˇ ve awˬ ceˬ ma ceh tiˉ kaꞈ 300 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ miˇ ma ceh tiˉ kaꞈ 700 g'aˇ hk'a peu-eˬ 1000 g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw awˬ miˇ ma 1000 g'aˇ heuˆ ve jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ mehˆ k'o maˇ mawˬ jaw. Chi pa taw leh yaˇ miˇ a kaꞈ shu ve le, tzuhˬ htaꞈ kaꞈ dawˬ puiˉ ve jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh shu chaꞈ nyi leh k'oˆ laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ maˍ piˇ a ve awˬ e ve tawˇ hkawˇ. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ e a shu le, Beˍtaˍseˍbaˆ le, Uˇriˇyaꞈ miˇ ma Daˍviˆ ca veh heuˆ a ve. Uˇriˇyaꞈ miˇ ma jawˇmawˇ Daˍviˆ ca veh heuˆ a ve le. Choˬ kaˬ lo laˬ ve, choˬ kaˬ lo tawˆ la ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai g'aꞈ nyi k'ai law k'o, chi hk'e te tawˆ la ve ngaˬ hui mawˬ. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ awˬ e Beˍtaˍseˍbaˆ chi awˬ hk'e leh maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, maˍ piˇ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui ve awˬ e, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ mui leh awˬ k'aw chi shi mui a ve ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve le. Awˬ e ehˉ k'oˆ g'a k'o naˉ, awˬ e maˇ mawˇ jaˇ sheˍ ve awˬ e yaˇ nehˬ le. Hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, yaꞈ nyi awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e g'a hpehꞈ cawˇ ve le k'o, chi pa taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ e. G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ e chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e le, awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh, awˬ hpawˇ mehˆ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ nyi ma taˍ g'a ve awˬ e. Awˬ paˇ awˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ paˇ awˬ chehˇ ve awˬ hpawˇ, awˬ paˇ awˬ chehˇ ve yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw nyi ma taˍ g'a ve leh, awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve awˬ e. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ e le, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ e hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui maˇ awˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ to ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ ngaˬ hui maˇ nyi ma taˍ g'a tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve lawˬ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ hpehꞈ puiˉ ve kaꞈ hk'e yoˬ naˉ Ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve kaꞈ hk'e yoˬ naˉ, awˬ pa awˬ e nyi ma taˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui awˬ hpawˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma nyi ma taˍ g'a ve yaˇ paˍ, awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw chi awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma nyi ma taˍ g'a, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ nyi ma taˍ g'a ve chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw nyi ma taˍ maˇ g'a laˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyi ma taˍ maˇ g'a, awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ nyi ma taˍ maˇ g'a laˇ k'o, hk'aw e g'a mawˬ le. Teˇ kaꞈ ca k'ai a laˇ kaꞈ nyi ma haꞈ leh haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te chehˇ dawˇ k'o hto laˇ shaꞈ te keu ve. Hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ le, hto laˇ shaꞈ te keu ve, teˇ hkui teˇ hkui hto laˇ shaꞈ haꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e te chehˇ na, hk'aˬ chehˇ le nawˬ meh, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le nawˬ meh k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui g'aˇ hteꞈ g'a na ve chaw, a shu awˬ to dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ meh ngaˬ miˇ ma yonˍ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ laˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ kuˬ na ve a ma te chehˇ le k'o, tawˇ ceh yaw daꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chi beuꞈ chaw Facebook hk'aw Messenger kaꞈ k'awꞈ cawˬ pa taw, chaw mui a ve oˇ mui a k'o, a yehˬ heˆ nehˬ nawˬ meh, oˇ ve kawˇ hpaw a nyi k'oˆ ve le. Kawˇ hpaw a nyi k'oˆ ve, nyi a nawˬ chi nawˬ k'oˆ kuiˬ chehˇ ve na laˬ k'o, chi hk'e le ve law k'o, awˬ hk'e leh k'oˆ gaˇ ve a, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e hpehꞈ law k'o hk'e leh haꞈ leh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hkiˉ leh, htoꞈ ma te hkiˉ leh nyi ma taˍ maˇ g'a ve. Ngaˬ hpawˇ chi yaˇ miˇ a gaˬ laˇ k'o, ngaˬ maˇ chehˇ htaˇ k'o shu htaꞈ kaꞈ tawˇ ca yaw gaˇ puiˉ a k'o, tawˇ e tawˇ yaw mehˍ te k'o le. Tawˇ e tawˇ yaw gaˇ puiˉ k'o shu kaꞈ ca dawˇ cawˇ puiˉ a k'o, chi pa taw leh a, teˇ nyi nyi ngaˬ maˇ mawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, mawˬ gaˇ ve shiˍ gaˇ ve taˍ maˇ g'a, nyi ma taˍ maˇ g'a ve. Chi ve teˇ maˬ le. Chi pa taw chi hk'e le ve chi nyi ma kaꞈ maˇ sha mehˍ le, maˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ mehˍ le. Te-oˬ hehˉ, te-oˬ hehˉ, te dawˇ ve hehˉ k'oˆ ve chaw hk'a te laˇ maˇ te sheˍ kaꞈ te-oˬ dawˇ ve le. Te-oˬ hehˉ, hpehꞈ-oˬ hehˉ, k'ai-oˬ hehˉ, hk'e dawˇ ve le. Chi pa taw nyi ma maˇ sha ve, chi pa taw nyi ma taˍ maˇ g'a ve chaw hk'e leh awˬ g'aˇ maˇ g'a. Nyi ma taˍ maˇ g'a ve chaw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te maˇ mehˍ ve, nyi ma taˍ maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chaw hk'e leh awˬ hpawˇ nyi ma taˍ g'a ve le. Daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yoˬ naˉ, awˬ miˇ ma nyi ma taˍ g'a ve le. Awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ nyi ma taˍ g'a ve leh, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw awˬ bon te piˇ g'a ve. Hk'e k'o awˬ bon te piˇ g'a ve k'oˆ ve chaw awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hpu hkaˆ pehˍ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ mehˍ laˇ oˇ hk'e le ve chaw awˬ bon te piˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ huiˉ ma mawˬ ve, ngaˬ huiˉ ma shiˍ ve, ngaˬ huiˉ ma k'ai g'a ve, ngaˬ huiˉ ma te g'a ve, ngaˬ huiˉ ma caˉ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te piˇ g'a ve k'o, chi beuꞈ k'o i la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ mehˆ hpehꞈ chehˇ shawˍ. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o laꞈ meuˇ te puiˉ law k'o laꞈ meuˇ te leh, laꞈ meuˇ chi hk'e te leh chi hk'e te k'o hk'e leh, chi hk'e hawˇ g'a chehˇ law, chi hk'e awˬ hpfuhˇ cawˬ chehˇ law, hk'e k'o chi hk'e le kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te piˇ laˇ leh laꞈ meuˇ te chehˇ ve chi hk'e cawˬ law k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hto daꞈ, nawˬ kanˉ maˇ cawˬ law le, nawˬ kanˉ maˇ cawˬ kanˉ maˇ g'a te aˉ hk'aw chehˇ leh, nawˬ yehˬ k'a hk'aw hpu ca keu piˇ maˇ g'a law k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'ai ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yehˬ shehˍ ma oˇ ve chi, yaˇ miˇ ma oˇ ve chi yehˬ hk'aw k'a hk'aw hpu ca keu puiˉ ve k'oˆ ve mehˍ le. Yehˬ hk'aw k'a hk'aw hpu ca keu puiˉ ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi hk'a caweh, oˇ ve ngaˬ hui awˬ pon kiˇ a le, ngaˬ hui awˬ pon hehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh hk'e leh, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ kanˉ maˇ cawˬ k'o kanˉ te kuiˬ cawˬ ve yawˇ htaꞈ maˍ piˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hpu ca maˇ g'a ve, hpu ca kuiˬ maˇ cawˬ law k'o hpu ca g'a kuiˬ awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma mawˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o hk'e leh hto piˇ jeˬ piˇ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e leh, yawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw loꞈ la g'a leh, yehˬ hk'aw k'a hk'aw ca caꞈ ca keu g'a ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi hk'e te piˇ g'a ve yehˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve. Liꞈ hpu hk'aw le chiˇ mvuh keunˍ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve, chiˇ mvuh daꞈ ve yehˬ shehˍ ma chiˇ mvuh piˇ ve hkawˇ k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ 10 taˍ leh awˬ hawˉ yehˬ ve chaw chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh chi hk'e le ve yaˇ miˇ chaw chiˇ mvuh keunˍ ve k'o, a lo, chi ma pa taw leh hk'e mehˆ k'o ngaˬ ve yehˬ k'a maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve, hk'e mehˆ k'o ngaˬ ve yehˬ k'a g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi ma pa taw leh chi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, chi ma maˍ laˇ leh, chi ma awˬ hk'aˇ ca laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve yehˬ k'a le haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'ehꞈ taˆ la-oˬ mehˍ, ponˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve le, haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'ehꞈ ponˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw tawˆ la law k'o hk'e leh daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo k'oˆ ve, chiˇ mvuh keunˍ ve yehˬ shehˍ ma le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ ceuˬ te piˇ puiˉ ve naˉ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ le awˬ chawˇ awˬ paˆ ceh teˇ meh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ puiˉ ve, chi hk'e le ve chi hk'e daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve. Leh daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ geh k'ai leh shawˆ keu shawˆ paˆ ve tcuhˉ tcaꞈ taˇ te le. Chi hk'e oˇ hk'e g'awˆ caꞈ keu ve mehˆ hpfuhˇ bawˆ juˆ keu ve oˇ hk'e le ve tcuhˉ tcaꞈ taˇ te. Oˇ ve chaw G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ leuˉ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve awˬ leuˉ tawˆ la ve k'o, taˇ te awˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ te ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ le, chehˇ daꞈ jaˇ, pyawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ te k'oˆ a ve htaꞈ awˬ leuˉ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha shuˍ gaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh Eˇvaꞈ chi awˬ leh meuˇ iˉ shiˍ ve ca shaˉ la leh caˇ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh leh chaw shawˆ keu oˇ shawˆ keu, chaw juˇ keu oˇ juˇ keu k'o, awˬ leh meuˇ k'o naˍ hk'awˇ paˆ naˍ hk'awˇ keu ve teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh co co maˇ yeˬ k'o, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve lehˬ heˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, เสน่ห์เป็นของหลอกลวง k'oˆ ve le. ความงามก็เปล่าประโยชน์ k'oˆ ve hteˇ hkawˇ, awˬ hkiˉ awˬ naˬ chi awˬ hk'e leh heˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ daꞈ k'ai g'a. Nawˬ ca juˇ keu ca te htaˇ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, meuꞈ ceˇ k'awꞈ mawˬ la la k'o maˇ k'awꞈ daꞈ leh teˇ hkui teˇ hkui nawˬ g'a juˇ keu la ve, awˬ to maˇ luˬ puiˉ k'o kaꞈ leh chi hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve htaꞈ hk'e caˬ caˬ a yiˇ maˇ te leh awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve cawˇ caˇ leh te law k'o, awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ laˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ chi kaꞈ daꞈ tawˆ la ve. Nawˬ nyi ma hteˇ ve, nawˬ nyi ma kehˬ ve law k'o, shu aꞈ tawˇ yaw kaꞈ nawˬ nyi ma daꞈ ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw tawˆ la ve. Nawˬ nyi ma maˇ daꞈ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ cawˬ leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ law k'o, shu aꞈ tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ na sha ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve k'oˆ ve mehˆ, awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. มีคุณธรรม awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve ce. Daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e le tehꞈ k'oˆ law k'o, kaiˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve, kaiˬ ve yaˇ miˇ. Chaw mawˇ k'oˆ puiˉ a le, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e hk'aw hawˇ ve k'oˆ ve, hk'e hk'aw hawˇ ve k'oˆ ve hk'aiˍ k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Hk'e hk'aw hawˇ ve k'oˆ ve bawˬ ve, hteˇ hkawˇ hteˇ yaw leh awˬ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh, ngaˬ hui ca laˇ maˇ hk'aw ca k'oˆ chehˇ ve hk'e ca k'oˆ law k'o hk'e, hteˇ hkawˇ hteˇ ca yuˬ tawˆ law k'o hk'e hk'aw hawˇ ve k'oˆ ve, naꞈ k'oˆ k'o, tuˬ maˇ gaˬ ve le hk'e hk'aw heh ve. Bawˬ ve yaˇ miˇ chaw hk'e hk'aw hawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngeuˇ ngeuˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Yehˬ hk'aw k'a hk'aw peuˬ le taˇ le kaꞈ miˬ shiˉ tuˬ a g'oˇ g'a htaˇ gaˬ ve k'o, awˬ pon htoˇ hk'aˬ maw maw ca dawˇ nyi naˍ, hk'aˬ maw ca hkanˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ hk'e ve naˉ le. Mvuhˇ hk'oˆ hkehˇ kehˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ maw maw awˬ yanˇ ca yehˇ naˍ maˇ shiˍ chi hk'e le ve naˉ, hk'e hk'aw hawˇ ve le. Leh shu k'o hk'e leh chaw te oˇ te leh g'a caˇ laˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ k'o yehˬ miˉ hpeꞈ ceh kaꞈ maˇ ngaˇ k'oˆ tawˆ e g'a sheˍ ve chi hk'e le ve k'o, hk'e leh kaiˬ ve yaˇ miˇ mehˆ le. Kaiˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi yaꞈ shu Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon gu teh puiˉ ve leh, awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kanˉ pehˬ piˇ puiˉ ve k'o, ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh jawˇmawˇ maˇ heˆ ve pa taw leh, awˬ ceˬ ma chi taw taw ngaˬ hui geh maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh awˬ ceˬ te laˇ chehˇ ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw ca cawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve pehˬ piˇ puiˉ ve mvuhˇ maˇ htiˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu teh puiˉ ve k'oˆ ve kaiˬ ve yaˇ miˇ hk'e k'o, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ, chiˇ mvuh kuiˬ ve g'a tuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Cawˇ caˇ ve awˬ hk'aw le, cawˇ caˇ ve awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve hk'aw kanˉ cawˇ caˇ leh te ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, yaˇ miˇ ma teˇ venˇbaˆ taˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ shaˍ ve k'o, bawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh a shu aꞈ kaꞈ maˇ tawˆ e cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. A shu awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve teˇ teˇ yoˬ bawˬ ve a le. Maˇ te k'o maˇ hpehꞈ leh te ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ laˇ. Miˬguiˬ chaw k'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ maˇ caˇ kaꞈ teꞈ ve yoˬ. Co co caꞈ taiˍ teꞈ k'ai ve k'oˆ law k'o, kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ nyi teˇ nyi aˉ poꞈ k'aˇ veuˬ leh awˬ kiˇ te leh guˇ to tuˬ ve awˬ lawn k'o maˇ caˇ tuˬ loˍ lo yoˬ. Hpu ma maˇ te caˇ loˍ, maˇ vuiˬ tuˬ maˇ loˍ ve le. Oˇ hk'e le ve chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, maˇ te k'o maˇ g'a caˇ ve pa taw leh cawˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e k'o hk'e leh daꞈ ve awˬ e kaiˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ ve ce. Te ve teˇ ceuˬ le le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ a leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw te ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw ca maˍ law chi k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e naˆ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ chaw maˇ te caˍ gaˇ k'o, te bawˬ jaˇ k'o, chehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh, chehˇ sha law k'o kaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ maˇ sha leh awˬ hpawˇ aꞈ beuꞈ leh dawˇ ve hk'e maˇ te pa taw leh, aˉ hpeꞈ te ve kaꞈ mehˆ maˇ nyuˬ le, tawˆ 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 te te ve hk'aˬ hk'e k'ai maˇ shiˍ hk'e naˉ, awˬ chehˇ te ve kaꞈ mvuhˇ hk'oˆ piˇ g'awˇ kaꞈ kaˇ kaˇ awˬ htaꞈ sheˆ ve jaˇ sheˆ kaꞈ maˇ shiˍ le. Hehꞈ caˇ-oˆ k'oˆ leh tcuhˇ cuˇ hkehˇ hk'oˆ te, oˇ hpui law hk'oˆ te piˇ ve chaw, caˇ maˇ mehˍ ve, caˇ maˇ mehˍ ve mehˍ laˇ caˇ paˍ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ a leh, nyi ma hk'a sha sha te ha leh k'a ve hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ a leh a yiˇ yuˬ a leh, nawˬ nyi ma pfuhˇ a leh hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh ha leh k'a ve hk'aw te caˍ piˇ ve chaw, aˉ hpeꞈ te te piˇ kaꞈ le. Hpaꞈ nawˬ ceh tuˬ caˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve mehˬ jaˇ ve, awˬ e awˬ teˇ hkehˇ k'awꞈ keu a sheˍ hk'e awˬ laˬ ve mehˍ le. Chi hk'e le ve chaw hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw hk'e leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw te piˇ ve chaw, g'a paˍ kaꞈ g'a caˇ paˍ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ nyi ma sha ve hk'e law k'o, yehˬ shehˍ ma teˇ maˇ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, yehˬ shehˍ ma te piˇ ve le, yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui ve taˇ heˍ hpeuꞈ maw piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw ngaˬ hui te piˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh tcuhˇ tcuhˇ cuˇ cuˇ le, hehꞈ hk'e te nawˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a k'o nawˬ cawˬ teˇ g'aˇ nawˬ cawˬ hehꞈ chi hk'e ce yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te piˇ ve aꞈ kehˉ, a yiˇ yuˬ leh te piˇ ve chaw hk'e leh a yiˇ uiˍ ve chi pa taw daꞈ ve awˬ e yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chaw hk'e leh nyi ma taˍ g'a ve ceh maˇ heˆ, shu awˬ bon cawˬ ve te piˇ g'a ve ceh maˇ heˆ, k'ai ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ cawˇ caˇ ve ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw te ve le. Leh hk'aˬ hk'e le ve k'ai ve yaˇ miˇ k'oˆ ve k'o, vuiˇ chaweh nyi ve k'oˆ ve hkui naw peuˬ meuˇ awˬ ceh nyi ve mehˍ le. Chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ceh nyi mehˍ. Oˇ, vuiˇ chaweh nyi ve shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, shu hk'aˬ hk'e te chehˇ le, chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaw hk'aˬ hk'e k'ai le, hk'aˬ hk'e k'o g'a caˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'o haˍ g'awˇ la tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'o pa haˉ hpehꞈ la tuˬ, vuiˇ chaweh nyi puiˉ ve yaˇ miˇ leh Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh gu faˍ ve, chi hk'e hpehꞈ la law mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le. Chi pa taw leh maˇ hpehꞈ jaw ve ceuˬ hpehꞈ la chehˇ, iˉ kaˆ htoꞈ law law mehˍ le. Chaw awˬ paˇ iˉ kaˆ htoꞈ law, chi pa taw haw loꞈ k'oˍ ca vuiˬ teh chi hk'e le naˆ k'oˆ gaˇ ve le. Chaw tehˆ maˍ laˇ ve vuiˇ chaweh ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, teˇ naꞈ kaꞈ gu teh puiˉ ve chi awˬ hk'aw leh daꞈ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve ce leh, a shu awˬ to nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve awˬ hpawˇ cawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ le, shaˍ te k'o shaˍ uiˍ tawˆ la k'ai yaꞈ piˇ, oˇ htaˇ k'o mawˬ htawꞈ ceh g'awˬ g'aˇ g'a chiˇ beuꞈ k'o maˇ heˆ, oˇ kaˇ maˇ heˆ k'o, chi pa taw nawˬ mawˬ htawꞈ g'awˬ maˇ g'a, oˇ kaˇ teˇ hkeh ca hpaw e leh, oˇ k'o jeˬ cha vaˇ cha tuˬ ca te keu ve maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve chehˇ sha cawˬ sha ve le. Awˬ to nyi sha lawꞈ lawꞈ le. A shu yawˇ awˬ to haꞈ shaˉ chehˇ puiˉ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh k'ai ve yaˇ miˇ daꞈ ve awˬ e tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ daꞈ ve yaˇ miˇ k'ai ve yaˇ miˇ awˬ e k'ai ve awˬ e k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e le k'o, nyi ma k'ai ve le. Nyi ma k'ai leh G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ. Nyi ma k'ai ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Shu awˬ pon kaꞈ te puiˉ ve k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, shu awˬ to po ceh mehˍ le. Shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh te piˇ puiˉ ve, tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw na sha ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve k'o, shu haꞈ maˇ hk'aiˉ, shu haꞈ maˇ beu, shu haꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ, a shu kaꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ gaˇ ve, a shu kaꞈ tawˇ hkawˇ g'a na k'o awˬ g'aˇ g'a ve yaˇ miˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve daꞈ ve yaˇ miˇ le. Nyi ma k'ai ve leh G'uiˬsha yawˆ yan ve yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ law k'o awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ ve le. Chi hk'e le ve yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ve yaˇ miˇ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu haꞈ maˇ hk'aiˉ, tawˇ yaw shaˉ yaw ve na sha ve le, awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve hk'aˬ hk'e na Yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a le, shu hkawˇ kaˇ leh hk'aˬ hk'e kaˇ ve le. Yehˬ shehˍ hpaˇ chaw hkawˇ kaˇ ve chaw yawˇ miˇ ma chaw hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chaw haˉ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ maˇ e ngaw ngaw k'ai k'oˆ ve g'a kaˇ ve pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chaw awˬ beuꞈ jaˇ leh, teˇ pawˆ le le k'o suhˆ teˇ cehˬ tawˆ leh taˆ k'awꞈ e chehˇ ve kaꞈ, chi teˇ pawˆ chi suhˆ teˇ cehˬ tawˆ paˍ leh g'awˬ le baˬ leh, teˇ tawˍ nehˇ ceh tawˆ leh taˆ k'awꞈ e ve ce k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ k'awꞈ haˆ gaˬ k'o, yawˇ miˇ ma ca hk'a ceh vaˇ loˍ a dawˇ ve naˉ, maˇ vaˇ loˍ law k'o g'aꞈ baˬ dawˇ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yonˍ maˇ g'a tuˬ ve ceuˬ te laˇ leh k'oˆ leh oˇ hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chi Facebook hk'aw kaꞈ ca te chehˇ a mawˬ le, teˇ hpaˍ teˇ kaꞈ teˇ hpaˍ laˇ oˬ yaˇ. Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chi aˉ hk'aw gaˬ leh hk'e k'oˆ ve, Lawˇ pfuhˍ, ngaˬ awˬ pon nawˬ hkeuꞈ ve huiˍ ve, nyi nyi le, awˬ to kaꞈ naˆ tawˇ shiˉ uiˍ hk'aw hk'e k'ai la ve, ngaˬ hk'e te taw te laˇ ve, ngaˬ k'o aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ kiˇ ceh tiˉ shawˍ chehˇ ve, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ laˬ ve k'o nawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ la, ngaˬ tawˆ e leh hk'e te ca caˇ g'aꞈ caˇ ve ngaˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, po htoˇ awˬ hpawˇ chi ha lehˬ ve lawˇ sheh mehˇ htaꞈ coˇ suhˆ teˇ tcuhˉ cawˬ a shiˍ ca k'awꞈ taˆ hk'aw e shaˍ k'o, yehˬ shehˍ ma tawˇ yaw piˇ puiˉ ve awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, a htoꞈ ma te kaꞈ maˇ g'a lehꞈ puiˉ ve, shu hk'e le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ k'oˆ leh, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a tuˬ ve teˇ k'oˆ kuiˬ piˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. A htoꞈ ma ca te kaꞈ maˇ paw sha la-oˬ. A htoꞈ ma ca te kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ. Mawꞈ k'aw ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ jaˇ k'o, nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ oˇ hk'e dawˇ k'o, leh meuˇ k'o nawˬ hpawˇ chi oˇ hk'e ceh hpehꞈ le. Ngaˬ hui miˇ ma chi oˇ hk'e ceh hpehꞈ. Chi pa taw leh, daꞈ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi nyi ma k'ai leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ ve, tawˇ yaw shaˉ yaw ve na sha ve awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve yaˇ miˇ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chiˇ mvuh maˇ laˬ k'oˆ ma le, nehˬ maˇ ve awˬ hpawˇ te laˇ ve chi awˬ hk'e leh chiˇ mvuh maˇ laˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hpawˇ maˇ heˆ leh daꞈ ve teˇ hpawˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caw nyi leh chiˇ mvuh piˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ pa la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve le. Chi pa taw leh daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi hk'e le ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve. Ngaˬ hui cawˇ caˇ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve te law hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na leh cawˇ caˇ leh chi hk'e te ve k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'a ve awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'e leh, Kaˇ naˉ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh keunˍ ve Laˇ hoꞈ ve hkawˇ k'o hk'e leh, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ law le. Chi hkanˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ma le. Chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a ve, chiˇ mvuh ve laꞈ shawˍ yawˇ g'a ve, shu chiˇ mvuh piˇ ve laꞈ shawˍ yawˇ g'a ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ g'a ve k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ e hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve le. Shu yonˍ g'a ve, shu nyi ma taˍ g'a ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, shu awˬ pon awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. K'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ e tiˉ maˇ heˆ, k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, bawˬ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh shu geh tiˉ lawˬ leh k'o hk'e leh ngaˬ hui k'a muiˬ kawˆ k'a ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le cawˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shu geh ceh tiˉ ca lawˬ leh chehˇ law k'o hk'e leh, hk'aw e le, dawˇ nyi tuˬ ve le. K'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ leh, awˬ leh meuˇ nyi ma k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, pehˬ piˇ htiꞈ piˇ puiˉ ve leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ ve yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e te law k'o, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ ve Hkriꞈ yaˇ, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ ve awˬ e, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Bon jaˇ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ te biˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, loꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, a shu awˬ to hk'aw cawˬ ve nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, yuˬ baˬ yaˇ baˬ gaˇ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu suhˉ kehˬ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ htehꞈ laˇ tuˬ, loˍ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ la hpfuhˇ la mawˬ la ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ gaˬ la tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ peuˬ yaw shaˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ ice cream taˇ laˇ ve le, saˍ laꞈ ma a kawˇ ve le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a meuꞈ teˇ hkui k'o bon lawˬ hpehˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ le le awˬ pon gu teh laˇ ve yoˬ le. Te leh hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ te caˍ te taw laˇ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ caˇ laˇ, i ma hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ teˇ geh hpoˆ caˇ tuˬ yoˬ le, teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Te leh hk'e chi teˇ hkui hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 206 yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 206 peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ ve bon naꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ yoˬ le. Te leh hk'e bon naꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ geh bon lawˬ aˉ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ leh ve teˇ nyi htaˇ haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi awˬ e hk'a hpehꞈ ve leh laˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ bon naꞈ la tuˬ chi teˇ hkui taˆ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi ve htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ g'a gu teh taˍ peuˬ. Leh te caˍ laˇ ve laꞈ sheh teˇ laꞈ sheh le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Taˇ laˇ loꞈ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. G'a yuˬ caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ nawˬ k'awꞈ hpehꞈ k'awꞈ law la tuˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ caˇ ve yoˬ.